Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Jumpa lagi di channel Raja Diki, teman-teman. Hari ini kita ikut kawan-kawan ya yang ingin mancing, teman-teman ya, di daerah kawasan Keriting Aceh Besar. Tapi mancingnya harus malam, teman-teman. Ini mereka lagi siap-siap buat pancing. Nah, tadi kita sudah ikut mereka berbelanja beli alat-alat dan umpannya udang, teman-teman ya, untuk persiapan mancing. Nah, sekarang mereka lagi siap-siap untuk membuat pancing persiapan. Mana tahu nanti ada yang putus, teman-teman. Kita lihat nanti hasilnya bagaimana. Ini ya, kita mancing habis maghrib malam. Nah, ini lagi mau maghrib, sholat maghrib kita mau siapkan. Tapi kata mereka harus melewati tebing sana, teman-teman. Nah, kita coba melihat tebing, siapa bisa lewat atau enggak ya, kita lihat nanti, teman-teman ya. Jangan lupa like dan komen, subscribe, teman-teman ya, biar bisa kita lanjutkan video-video selanjutnya, teman-teman ya. Jika bermanfaat jangan lupa di komen ya, teman-teman ya. Nah, itu teman, mereka ngajak manjat melewati bukit itu. Nah, harus melewati seberang sana, lewat bukit sana, katanya di sana lebih mantap mendapat hasilnya. Tapi kita mau lihat nanti bisa enggak ya, saya coba. Kalau mereka udah biasa, teman-teman, enggak di sini mancingnya. Kalau di sini banyak batu-batu karena bisa nanti putus pancingan. Kalau lebih nyaman di sana kata mereka, karena mereka sudah biasa. Kita harus melewati tebing. Nah, trik apakah yang mereka pakai nanti kita lihat ya. Ini berasal satu dari Aceh Selatan, yang kedua mereka dari Aceh Besar, saya sendiri dari Aceh Timur ya, satu lagi dari Sibolga, teman-teman. Nah, kami 4 orang, 4 daerah, teman-teman, berkumpul di sini, dan saya hanya pengikut saja karena saya tidak pandai mancing, hanya ingin melihat bagaimana trik-trik mancingan, teman-teman. Mari sama-sama kita melihat. Nah, teman-teman, kita berada di daerah Ulele. Ini teman-teman lagi belanja-belanja membeli bahan-bahan untuk mancing ikan, teman-teman. Yuk kita lihat, teman-teman. Nah, teman-teman, disinilah mereka selalu membelanja keperluan mancing, teman-teman ya, baik umpan di sini atau peralatan mancing, baik mata pancing atau batu pancing ya, berbagai macam alat-alat pancing yang dijual di lewat jembatan menuju ke Ulele. Nah, di sini sangat lengkap dan murah harganya, teman-teman ya. Jika kalian mau mancing di kawasan Ulele, silakan berbelanja di sini, teman-teman. Nah, kami siap-siap mau belanja dan mau menuju ke lokasi, teman-teman. Kita belanja dulu, teman-teman. Inilah lokasi yang akan mereka mencoba untuk memancing nanti setelah habis maghrib, teman-teman ya. Mereka mancing malam ini, mereka lagi siap-siap membuat pancing persiapan untuk, karena malam nanti kita susah ribet untuk membuatnya karena mungkin gelap, teman-teman ya. Nah, kita lihat mereka sedang apa. Nah, mereka sudah mencoba, teman-teman ya, itu pakai lampu biar ada tanda-tandanya, teman-teman. Kita lihat bersama, teman-teman ya. Oh, ternyata baru beberapa menit, teman-teman, sudah dapat hasil satu, walaupun kecil, ikan kerapu, teman-teman ya. Oh, ini kawan kita pun sudah berhasil dapat. Kita lihat ikan apa ya, teman-teman. Mudah-mudahan ikan kerapu ya yang mereka cari, atau ikan rambe, teman-teman ya. Nah, loh, ikannya besar sekali, tapi loh. Nah, teman-teman, aneh sekali ikan ini. Kita lihat ya, ikan apa, teman-teman ya. Rupanya mereka bisa mengangkat ikan ini seberat 2 kilo, teman-teman. Tapi kita tidak tahu ikan apa ini. Ikan yang sangat berbahaya ini, teman-teman, kayaknya.
Nah, inilah ikan yang barusan diangkat teman-teman. Ternyata ikan ini tidak bisa dimakan. Kata kawan, ini ikan ini sangat beracun. Dia kalau dipegang atau diganggu bisa mengeluarkan duri dari tubuhnya teman-teman, dan dia bisa mengembungkan seperti bola teman-teman ya. Nah, kita biarkan saja ikan ini, jangan diganggu atau dilepas lagi teman-teman ya, karena nggak bisa makan. Kita putus saja benangnya teman-teman. Nah, ikan ini beracun katanya, durinya beracun. Nah, seperti inilah rupa-rupa ikan ini, tapi warnanya sangat indah sekali. Ada bermacam warna loreng-lorengnya teman-teman ya, seperti ikan lohan, tapi besar sekali ini, ukuran 2 kilo teman-teman. Kita tidak berani pegang karena teman lebih tahu. Karena mata pancing tadi sudah kita putuskan, maka kita pasang yang lain teman-teman ya. Gara-gara dapat ikan tadi, kita coba pasang mata yang baru lagi teman-teman ya. Selamat menonton. Bukan untuk membunuh, untuk ini potong-potong benang atau keperluan di sana ya. Dah siap-siap pulang. Pulang bos, pulang. Pulang. Rugi. Banyak dapat ular. Mancing mania gagal. Ular banyak, ikan buntal. Oke, Gak apa-apa, dapat ini aja bisa. Pulang. Teman-teman, kita mohon maaf, ini kayaknya gagal mancing. Kita sudah 3 jam kita mancing, hanya dapat 1 ekor ikan yang aneh. Tapi tiba-tiba kita tidak tahu di sini bagaimana suasananya, karena kita tidak pernah pergi. Coba dengar teman-teman, ini nyata suara apa itu. Saya memang sengaja buat video ini. Kami akan pamit pulang dari tempat ini karena ada suara yang aneh teman-teman ya. Jadi gagal dapat ikan karena kebetulan kami menunggu air pasang. Tapi sambil menunggu air pasang, ini sudah pukul 10. Keluarga di sini sunyi sekali teman-teman, di pinggir laut ini. Dan dari tadi kami perhatikan ada suara, cuman kami tidak menghiraukan. Tapi kayaknya rasa nggak enak teman-teman, kita pamit aja walaupun nggak dapat rezeki. Mungkin lain kali ya kita nggak usah pikir ikan lagi, jadi hal yang tidak kita inginkan ya. Coba dengar sendiri itu teman-teman, semakin besar suaranya. Kita sudah merinding, para teman-teman pun sudah siap-siap mau pulang teman-teman ya. Sampai di sini dulu teman-teman. Banyak lagi pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman. Lihat ada bayangan aneh di sana teman-teman. Kalau di sana bukit tinggi sekali teman. Kita tidak berani pakai lampu senter sana. Kami pamit teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.